oi. Disantet paling. Cupang, ha? Cupang aing mah tuh aya anu sajuta, 7 sia. Aing mah galak hiyo tuh. Aing mah galak paus anak kenima. Naon emang? Cupang. Jai lah upang. Aing boga arwana 5. Arwana Ada lagi aing boga. Woi, ieu mah cupang. Cupang. Saya cupang kanan bae. Cupang woi, cupang. Aing lah cupang loba teh sawah. Cupang sere. Aing cupang Jerman aya. Weh, cupang Palestina ya. Sama aja nama. Cupang Indonesia ya. Woi, Ayo. cupang jeung dogan. Gas. Anak naon? Aing mah cupangna anakan. Kan cupang, tapi anak-anak gapi. Keren tak? Nawana? Cupang. Nawana? Iya. Iya. Tuh, aing aya tuh beluri biji tuh, beli tuh. Oke. Sial lah. Tuh cupang kawin jeung hayam tuh. Beli. Sirahna hayam, aw ke cupang, beli moal. Coba ke cupang naon sih? Di mah Bagan. banget sia bagan. Nonjok kawan. Cupang naon sih sia? Blurim. Blurim sawah meureun lah sia. Nyamuk. Aing boga cupang bulan. Aing boga cupang bulan ya. Aing cupang bulan. Cupang bawang. Oh, saya mah cupang nasi uduk teh. Bawon dibawa. Cupang mah blurim, bul panda. Oh, tah. Bulu. Nah, ayam, babe, ayam. Bulu monyet. Bulu monyet. Bulu cupang nan. Bulu hejo aya. Hah? Bulu hejo. Hejo. Bulu hidung aya. Loba. Hejo.
Aku daun na ito, mawawag ko daun na ito. Ito, anjing nga, tama dyan, ito sana. Kita din mo naman. Cupang? Si Pangedyo! Ah, ya cupang hijau kan? Ay! Ya daun nito! Medyo ka na Ito! Dami di suntik jadi bisa. Mabisa! Oh, lamun di sana kayo lamun di suntik kayo pa. Emang jadi nasi ya. Ah, menurut saya manu gede tenan dan. Gede cok. Kamu lah ya? Baik. Bagus! Paus! Ulak! Oh, ulak ya. Ulak. Ulak, woi, ulak. Ulak siat juga. Kamu lawak ya, mah. Oh, jangan tuh! Wah! Bau mah bau. Oh, cupang. Ini anaknya aja begading mah tuh ikres. Ah, begading mah. Ah, begading mah tuh. Pas saya pijokin siya kayaknya. Ayo. Cari buat bayi dipegangan ke PRT koy. Siapa deh? Jangan PRT siapa? Nya, aing juragan hotel yo. Hotel, lain hotel. Bukan sia. Onda sama onda. Anak Tano yo. Bos Karung. Anak bos Tano. Bos Karung. Bos Karung. Gandeng sia buka kandang hayam dong oge. Kandang hayam no sih, kandang hayam. Oh. Kenapa kenang kenang? Kandang ieu, kandang non jebra lain. Kandang macer lo baik. Beres ya ada. Eta kabeh tah, di sawah. Baik.